Los saib koj peb txiv yeeb tus tub thiab txawj thooj tiag tiag li no. Dub thiab caj ntsws tsis tshua, kwv ntswg lov caj cuag yog ntawd xwb ho phaj kub los thaj thaj tej no mus kev ces ib yam nkaus na, tab zoo nraug thiab ho tsis plab cuag nws txiv lawm. Lub no xwb los tej tav tej mas txaij vog rau ub rau no li xyov li lauj. Thab sib nraus thiab dwb kawg, tab tseem nqov pom tuag heev no. Yog no tooj liab nkawd ces nqov pom tuag ib yam nkaus ntag. Mus khuj npawg ko cov ces nqov pom tuag nkaus xwb. Tus no ob hnub yuav loj rau nws txiv na. Muaj peb cov nyuj ces toj ntawm tub ruam thiab daiv liab los los rau tooj liab lawm ces tus yuav loj ib yam li lawv ces yog tus no ntag na. Tus no mas nto nto nyuj los mas ua hais cia seb thaj tsam me lim caum ntawd na kuv xav. Ces tau loj tas zog, tus no pham kawg, nrob zoo thiab. Tus no ces pob pliaj nyob siab tsawv ib yam nws txiv thiab. Tus no ces laib tu xwb xwb na. Tus no ces tsis tau pom muaj xwb os, thab sib nraus heev kawg kiag li. Nrog cov loj tawb kub thiab mas tawb hnyav kawg thiab. Mus kev ces ib yam nkaus nws txiv ntag lauj, ua la voos ib yam nws txiv, tab tsis zais plab li nws txiv xwb.